سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، إلى كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه: ولا تحزن ولا تشجن ولا تهتم ولا تغتم ولا تغتم من الإعراض منهم عنك والاعتراض عليك في المقاصد الحسنة التي تقصد بها وجه الله الكريم مما يعود نفعه على الخاصة أو الكافة أو العامة. Wasiat daripada pengarang kitab lagi, yaitu jangan sekali-kali engkau berduka cita, bersedih hati. Minal i'radi, dari karena berpalingnya, minhum, sebahagian daripada manusia, anka, dari engkau. Maksudnya, tahzan, tasjan, tahtam, taghtam, itu bahasa kitanya satu aja. Jangan basakit hati. Minal i'rad, dari karena berpalingnya, minhum, sebahagian dari manusia, anka, dari engkau. Jadi kalau sebahagian manusia kada mau baparak lawan kita, jaga hati, jangan sedih. Kalau hati kita sedih, adanya karena urang bajauh daripada kita, berarti kita menghendaki bisi kawan atau bakahandak bisi pangikut. Sedangkan sifat bermaksud bisi kawan, bisi pangikut, itu adalah salah satu dari tipu daya syaitan. Karena orang yang ada di hatinya ingin mempunyai pangikut, apabila pangikut itu ada, maka setan sudah bisi bibit yang akan menimbulkan buah sifat takabur. Maka sambungannya, apabila orang yang mengikut kita itu menurut akan kehendak kita, timbullah ujub. Apabila yang mengikut kita itu tidak mengikut, timbullah sifat marah dan timbul lagi sifat memaksa supaya orang itu maasi menurut apa ujar kita. Semua itu adalah tipu daya syaitan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abu Lahab berpaling dari beliau. Abu Jahal berpaling dari Rasulullah dan nang lain-lainnya. Nabi Nuh, anak sidin berpaling daripada sidin, berjauh daripada sidin. Nabi Ibrahim paman sidin, ada nang madakan abah. Memang bahasa kita itu apabila marina itu sambatannya abah jua. Abah Anang, Abah Kacil. Siti Asiah nang berpaling dari sidin laki Fir'aun. Nabi Lut nang berpaling dari sidin bini. Cukup sebagai contoh sudah nang kita sebut di atas tadi. Jadi pasti ada minhum nang i'rad lawan manusia. Pasti ada sabahagian nang berjauh. Tapi apabila tidak ada di hati kita keinginan urang menjadi pangikut kita, lalu urang kada mengikut, urang kada baparak, maka kita lapang aja dada. Di hati kita itu ada kapingin minta diikuti. Itu nang jadi maulah sakit, sakit hati. Urang kada mau maikut, nah itu pang nang jadi sakit hati. Jadi pasan sidin di sini, janganlah basakit hati dikaranaakan sabahagian dari urang nang lain bapaling dari kita, walaupun nang bapaling itu urang di rumah kita jua. Saparti bini, misalnya bisi bini tiga bamadu, ada nang maasi, ada nang kada manurut, jangan sakit hati. Pabila kita sakit hati, baarti kapingin di hati biniku samunyaan maasi. Nah, itu sifat katuhanan sudah ada di hati. Supaya diturut urang. Kalu diturut urang tu sifat Tuhan. Kadada nang kada maasi lawan Tuhan. Samunyaan tunduk lawan Tuhan. Dalilnya, kullun lahu qanitun. Samunyaan lawan Tuhan tunduk. Jadi kita jangan basifat di hati handak manundukakan siapa pun. Pabila ada sifat nitu, timbul kena urang nitu kada mau tunduk, lalu ai sakit hati. Kira-kira jelas saja tadi. Masing-masing memeriksa napa di hati tadi. Adakah di hati tanang supaya urang di rumah nih maasi? Itu balum sampurna mangaku hamba Allah lagi. Nomor dua, jangan sakit hati dari karana wal iqtirabi alaik. Dan mereka itu mahalang-halangi akan engkau. Fil maqasidil hasanah, di dalam engkau malaksanakan tujuan-tujuan yang dianggap oleh agama bagus. Kalau kita mangarja atawa kita bermaksud ada sesuatu pekerjaan nang bagus, lalu urang nang lain dari kita, misalnya urang di rumah jua, nang manghalang-halangi, maka janganlah kita sakit hati. Supaya jelas, satiap maksud kita nang bagus, kalau ada nang mahalangi, misalnya urang di rumah, Sekurang-kurangnya maksud kita nang bagus itu taundur waktunya karena ada halangan. Itu sakurangnya. Kalau tidak, batal. Akibat ada halangan. Ada nang mahalangi. Nah, sama ada taundur waktunya, sama ada batal akibat ada nang mahalangi. Padahal tujuan kita ini bagus. Pasan sidin, janganlah sakit hati. Mintu aja tah, jangan sakit hati. Pertama, jangan sakit hati karena urang kada mahadapi kita, artinya kada mendatangi kita, kada mengawani kita, kada meelangi kita, kada menjanguki kita, kada menulungi membantu kita. Kada usah basakit hati. Nang kadua, urang tah mahalang-halangi gawian kita atawa niat kita nang bagus, jangan sakit hati jua. Padahal nang kita gawi ini allati taqsidu biha wajhallahil karimi. Tujuan kita itu lillahi ta'ala. Karena orang ini kada tahu bahwa gawian kita ini bagus. Nang kadua, inya kada tahu bahwa niat kita itu ikhlas, lalu diganggunya. Mbah macam apa? Jangan sakit hati. Inya setan tu mahaur, maka aku gawian bagus, maka niatku lillahi ta'ala, maka aku kada manggaduhi inya. Kanapa inya jadi manggaduhi aku? Maka aku makan gitku jua. Kanapa inya mahaur aku? Jangan mikirakan itu. Waktu kita mikirakan itu, sudah lupa dengan Allah. Pabila lupa dengan Allah, jangankan kita urang awam. Urang nang sudah batetel jadi wali, akibat lupa lawan Tuhan, maka pangkat kawaliannya dicabut. Apabila kita ada bamaksud bisi pangikut, pabila urang maikut, hati kita ujub. Apabila urang kada manurut, hati kita sombong. Buktinya mbah urang kada maasi, sarik. Buktinya sarik, bamamai. Maka itu adalah nang kadua daripada dua perkara nang panyababnya urang nang sudah dibari tetel wali dicabut pangkat kawaliannya. Dan itu adalah dua perkara yang menyebabkan urang alim disiksa dunia akhirat. Karena panyabab urang nang wali diampihi jadi waliullah dan penyebab urang alim diazab dunia dan akhirat adalah salah satu dari dua perkara nang tadi, yaitu pertama, marasa labih dirinya dari seseorang daripada hamba Allah. Nomor dua, lupa akan Allah Ta'ala. Nah, kalau urang nang sudah jadi wali, kalau urang nang sudah alim, disiksa dunia akhirat, dicabut pangkat kawaliannya, gara-gara takabur, marasa ada bisi kehebatan, kalabihan, kapintaran, dan sebagainya dari urang lain, dan kadua, lupa lawan Allah. Bagaimana lamun kita urang awam ini lupa lawan Allah dan marasa ada punya kalabihan dari urang lain? Kita teruskan. Kalau urang bejauh dari kita kada maasi, jangan sakit hati. Maksud tujuan kita nang baik dihalangi urang, jangan sakit hati. Padahal mimma ya'udu naf'uhu 'alal khassah awil kaffah awil ammah, daripada kabaikan-kabaikan yang hasil manfaatnya itu dirasakan oleh orang-orang yang tertentu, atau manfaatnya pekerjaan yang baik itu tadi yang dihalangi urang tadi untuk urang banyak. Kaffah tu urang banyak. Awil ammah sama aja, urang umum. Ini ada gawian. Kita handak manggawinya atau sudah kita gawi, lalu ada nang manghalang-halangi, padahal manfaat gawian kita ini dirasakan oleh urang nang tertentu dan bahkan nang mandapat manfaatnya, faedahnya, urang nang saling banyakan. Tatapi ada nang manghalang-halangi, maka kita jangan basakit hati. Fa innahum fil ghalibi, karena manusia-manusia fil ghalibi, pada hitungan nang terbanyak, yu'riduna anka, mereka itu tidak membantu akan engkau. Jelas kah sudah? Jelas kah? Tabanyak nang kada mambantu. Mbah, kadada lah nang mambantu. Ada, tapi hitungannya ghalib, nang aksar, nang paling banyak, nang kada mambantu. Istilah kasarnya, nang banyak-banyak ini panonton. Kan ada jua penonton itu nang umpat maampiki. Napa bahasa kita ngarannya? Nang umpat maampiki tah, napa ngarannya tu? Nah, napa ngarannya tu nang mulai di kampung tatulakan sudah beberapa motor jar handak maapa ngarannya tu, mendukung tu nah. Anu, nang bunyi peter-peter tah. Ya, supporter. Nah, tapi itu supporter tu sedikit haja nang membantu itu. Teruskan, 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 terus jar, terus jar, terus jar, teruskan. Ya, maju, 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 serang terus, serang, serang terus, serang terus, ayo, serang terus. Ayo, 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 pukul, pukul, jet, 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 jet. Ayo, jet, jet, ya, pukul. Itu sedikit aja. Paling pelatihnya. Ada nang lain nonton aja. Nukar jua pang karcis. Padahal hasil daripada kita batinju nih, kasan baulah masjid, masjid tinju. Kasan itu, kasan ini, banyak manfaatnya ini lamunnya kita berhasil nih, banyak manfaatnya. Tapi masih ada nang kada manyatujui. Ada nang mahalangi. Bahkan ghalib nang terbanyak begitulah. Nang kada baparak itu lebih banyak daripada nang baparak. Satu. Wa ya'tariduna alaika, dan pulang nang paling banyak nang mahalang-halangi lawan ikam. Sudah dijelasakan sini. Ini pengalaman nang mangarang kitab nang sudah sidin alami di diri sidin. Dan sidin berhasil. Karena apa? Karena sidin maamalkan nang kada sakit hati tadi. Jadi keberhasilan pangarang kitab di dalam hidup ini adalah karena sidin kada sakit hati disebabkan urang bajauh lawan sidin dan urang mahalangi gawian sidin. Kanapa? Nih ada pertanyaan. Nang jadi manusia ini banyak nang bapaling daripada urang-urang nang bagawi-gawi nang bagus. Kanapa jadi manusia ini banyak nang mahalang-halangi gawian nang bagus-bagus, padahal faedahnya cagar urang banyak, manfaatnya gasan urang banyak. Wadzalika, barmula i'rad dan i'tirad tadi, biwasitatis syaitan, itu karena parantara hantu. Jadi hantu nang iyanya, hantu nini masuk ka hati si manusia tadi. Lalu manusia tadi barubah manjadi bajauh, manjadi manantang, manghalang. Itu setan nang mahalang. Liyunaffirahum amma ya'udu salahuhu ilaihim. Tujuan setan supaya manjauhkan si setan itu akan hamba Allah dari pakarjaan yang hasil kebaikan pakarjaan itu datang kapada urang banyak. Jadi supaya urang nang banyak ini jangan dapat hasil kebaikan, lalu setan tadi maulah manusia diparalatnya manjadi panghalang kabaikan tadi. Li'annahu. Nah, ini badabit di pinggirnya, tujuan setan. Ada tulisan di pinggirnya, tujuan setan. Li'annahu, karena bahwasanya setan, yakrahu ta'lifal mu'minin wa tanasurahum wa ijtima'a kalimatihim. Ini tujuan setan. Jadi setan inilah hari ini nah mendangar nih. Bah, jar setan, katahuannya am politik unda. Dibaca si Ijai sakalinya, habis urang tahu politik unda, hawas si Ijai, kena malam handak guring unda ganggu. Aja setan eh, mun unda handak guring kena malam nyawa ganggu, unda bacaakan tafsir supaya nyawa bukah. Setan itu yakrahu, kada katuju banar hatinya, ta'lifal mukminin, apabila urang baiman ini bakasih sayangan. Jadi lamun kita nih bakasih sayangan, setan sarik banar. Amun urang sarik tu napa yo? Dicarinya jalan supaya kita jangan bakasih sayangan lagi. Buktinya kada bakasih sayangan, bajauh. Buktinya kada basasayangan, mahalang-halangi. Nomor dua, nang kada dikatuju setan, wa tanasurahum, dan batulung-tulungan urang baiman. Setan sarik banar. Kalau sudah urang baiman nih batulung-tulungan, bah, setan sarik banar. Bah, macam apa? Ditangatinya kita batulung-tulungan. Jadi lamun ada gawian nang baik adalah saikung nang manggawinya, ujar setan, biar aja sudah inya aja saurangan cukup, nang lainnya umpat nonton aja. Nang kaya itu tah. Padahal Allah manyuruh kita bakasih sayangan. Nang kadua, batulung-tulungan. Nang katiga, nang disariki setan, wajtima'a kalimatihim, saiya sakata urang baiman. Sarik banar setan. Nang disuruhnya setan supaya kita ini jangan saiya, jangan sakata. Contohnya aja, di rumah ada urang bamadu batiga. Setan sarik banar nang batiga nini bakasih sayangan. Misalnya aja bakasih sayangan, ujar nang tadahulu, apang lamun dipadahakan nang tuha, kena tasinggung. Aku kada tuha jar, aku masih sanggup parang sabil. Nah, jadi tasalah manyambat nang tuha talah nang tadahulu. Ujar nang tadahulu lawan nang patangahan. Ini kisah tiga bisi bini. Ding. Ini urang bakasih sayangan. Ding. Jadi ujar nang patangahan, "Napa, Kak?" Nah, itu nadanya itu kan nada bakasih sayangan. Lamun itu pang, "Ding." "Napa, Kak?" Kan lain situ tuh kada bakasih sayangan ngarannya nih. "Ding." "Napa, Kak?" Umba itu ujar nang partama pulang lawan nang katiga. Ya kalo? Ya kalo? Sayang. Ya kah? Napa dangsanak? Sarik banar setan kaya itu tah. Setan sarik banar. Ujar setan, nyawa ni kada bautak, nyawa ni tamasuk nusia nang bungul. Hakonnya dimaduakan. Tahu kah nyawa? Coba lihat urang di higa rumah. Siang malam lawan laki. Ada nyawa kan bawayah. Mun kada giliran kada dapat. Hukumnya nyawa. Ah, setan sarik banar. Mun urang tah bakasih sayangan sarik banar. Nah, setan nini bisa mahaur nusia. Lalu diganggunya. Lalu ai nang tuha marangut. Nang tuha ujar salah. Nang nomor satu marangut. Nang nomor dua, nomor tiga manceleng. Lawan bapaling burit, bapaling balakang. Lamun nang kaya itu, bini katiganya sikung marangut, sikung manceleng, sikung mambari burit. Nang laki kaya apa? Siup. Napa arti siup? Sakit hati laki. Maka hadis Nabi, tiap-tiap bini-bini, "Ayyuma imra'atin matat wa zawjuha anha radin, dakhalatil jannah." Bini-bini apabila habis umurnya, asal lakinya senang, maka surga. Setan sarik banar, ujar setan, nyawa masuk surga, unda naraka. Kada hakun, unda handak baimbai nyawa masuk naraka bungul ai. Minta. Jadi diganggunya. Ini kita nih memandiri urang di rumah tangga aja. Nya bisi bini tiga pang. Jadi nang tiga ni nih ada bapandiri. Nah, handaklah tahu-tahu ikam, ayang-ayang ayang ai, bahwa maksud setan itu ikam nang batiga nini kada basayang-sayangan, lawan kada batatulungan. Nah, jadi kalu gawi di dapur batatulungan. Nang sikung manyiang iwak, nang saikung mancari daun, nang saikung mairis bawang. Ni umpama handak mamais, batatulungan ngarannya. Sarik banar setan tah. Amun ujar setan, liatakan biar aja situ. Munnya garing biar. Tu setan manyuruh tah. Limbah itu pulang saiya sakatar. Macam apa umpama nih? Dah, kalau manyambat lagi ulun kena pian tatawaan. Anu, kuya ja lah. Ujar nang partama lawan nang kadua, nang katiga mandangarakan, nang kadua nang, ujar nang partama, macam apa yu? Umpama suami kita nih, kita cariakan pulang sikung. Kan kita nini, apa pang pian batatawaan ya, ulun rasa supan. Apang kita ni artinya kan urang kampung, ya kalo? Batatiga ni kan urang kampung kita. Jadi umpama pang kita cariakan sidin ni pulang urang kota. Misalnya aja, misalnya artis. Macam apa nang batiga nini? Nah, saiya sakata. Aku. Lah, mintu tah. Nah, setan sarik banar pian itu, sarik banar inya. Sarik banar inya. Nang maksud setan mintu, jangan. Malahan mun ada urang belang, anu, kita jaga, kita halat. Jangan sampai ada nang pina handak masuk pulang. Ketat-ketat jagaan. Ini bahaya cagarnya. Mo, tu setan pun gawian. Nang di dapur ayang-ayang pun dangar jua kata. Ini misal contoh banar aja. Contoh bakakasihan, yaitu mangiau tadi, "Ding, apakah?" Contoh batatulungan, sikung manyiang iwak, nang sikung mancari daun, nang sikung mairis bawang. Contoh saiya sakata, macam apa umpama kita cariakan urang kota pulang, si artis tadi, nang mancung hidung. Ni umpama banar aja, contoh. Walaupun pian tatawaan, ulun asa supan. Tapi namun memang contoh. Jadi nang dapat dicatat di sini, jangan sakit hati apabila sebahagian banyak dari manusia nang berjauh dari kita dan mahalangi gawian dan tujuan baik kita, walaupun manfaatnya urang banyak merasakannya, karena memang setan nang memperbuat mereka kaya itu. Memang itu tujuan setan. Tukupi mata sebelah nah ulun. Wal hadar, waspadalah. Nang kaya abang Napi. Waspadalah. Memang makna wal hadar, waspadalah. Minad dhajari, daripada rasa sempit bahinak. Napa artinya dalam sempit bahinak? Itu dhajar maknanya ghammun wa dhiqu nafasin, yaitu sakit hati dan rasa sasak bahinak, kada nyaman hati. Jauhkan diri kamu dari sakit hati dan dari rasa kada nyaman hati. Nang tadilah sedih, nang ini asa kada nyaman hati. Tabarat nang di atas tadi pang, nang di atas sakit banar hati. Ada nang ini asa sempit, nah, rasa kada nyaman tah. Nang kaya urang talah, anu, di dalam kamar, sempit kamarnya, kan kada tapi nyaman hati. Amunnya luas, tanyaman sedikit. Nah, kaya itu. Jangan sampai hati ikam tu rasa sempit. Kanapa garang sababnya? Ninya nah. Au taqulu laka nafsuka. Atawa bagaretek di dalam hati ikam. Napa ujarnya? Kaifa tajtahidu fima yanfa'uhum ma'al uquqis syani'i wa kufranis shani'i wal khilafil fadhi'i. Ujar si nafsu di dalam hati nih. Ini nang jadi kita ini hati rasa kada nyaman karena ada kata-kata di dalamnya. Napa kata-katanya? Ujar si nafsu. Nang kaya apa lagi ikam? Habis-habisan berusaha untuk memberikan kebaikan kepada mereka. Memang kenyataannya kaya itu. Kita ini sudah dengan pikiran, dengan nasihat, dengan duit, dengan badan, dengan bini, dengan anak, dengan macam-macam, kita ini selalu berbuat baik kepada urang. Memang kenyataannya kaya itu. Tapi nang dijaga, jangan sampai ada di hati kita, sudah kaya ini kabaikanku lawan urang. Kanapa nah ini? Kanapa jadi urang-urang nang aku baiki ini nih? Puluhan tahun aku babuat baik lawan inya. Kanapa inya uquqis syani'? Kanapa inya ini durhaka lawan aku? Asy-syani'i, nang sangat jahat. Wa kufranis shani', kanapa inya ini kada mambalas kabaikanku nang saling banyakan itu? Wal khilafil fadhi', kanapa inya ini kada menurut lawan diaku nang bersangatan? Nah, karena ada di hati bakata kaini, aku habis-habisan membuat baik lawan manusia. Manusia ini kanapa jadi durhaka? Kanapa jadi kada batarima kasih? Kanapa jadi kada manurut maasi? Apabila ada di hati kata-kata ini, maka timbullah hati kita itu sempit. Nang dijaga, jangan ada nang kaya ini. Entah, istilah urang laki bini. Ini ulun bakisah-kisah di rumah tangga aja. Ujar si laki, mulai ikam nih, aku nang handak babini lawan ikam. Buktinya, aku mambari ikam jujuran. Nang wajibnya ampat satangah, nang sunatnya sakotak. Kotak nitu isinya, nah, boner, amas lawan intan. Intannya intan Banjar jua. Nah, pulang kakalung, intan Banjar jua. Nah, pulang galang, galang baintan. Nah, utas nintu jua pulang. Pokoknya sakotak. Sakotak. Nang tatinggal galang batis. Han? Limbah itu pulang, aku lajari pulang ikam nah. Nang kaini manganal Tuhan nah. Nang Tuhan tu kada sama lawan kita. Kita bamata, Tuhan kada. Kita batalinga, Tuhan kada. Dilajari sahingga ikam pinandu mana kita, mana Tuhan. Dilajari pulang nang kaya ini nah, babasuh bakamih. Kaya ini babasuh bahera. Nang ngaran bini pang. Ayu bini ikam bakamih. Ayu ikam bahera. Aku handak malajari nah. Duduk bakamih kaya ini, duduk bahera kaya ini. Dilajari kaya nang dalam kitab. Cara babasuhnya nang kaya ini nah, nang dibasuh nang di hadapan dulu, hanyar nang di balakang. Lamun di balakang badahulu nang dikusuk, banyu nang di muka taka balakang, jadi baarti banyunya nitu najis. Dilajari. Limbah itu pulang mandi wajib dilajari nang kaya ini nah, mandi sembilan. Imbah itu pulang sumbahyang dilajari pulang, batis sambilan antara duanya waktu badiri. Maangkat tangannya nang kaya ini pulang nah. Nah, jangan nang kaya ini nah. No. Maandak tangannya pulang nah, di atas pada pusat, di bawah pada dada. Nah, mintu nah. Jangan ka kiri, jangan ka kanan. Nah, jangan. Nah, jangan. Jangan mintu. Nah, dilajari. Bisa sudah ikam bacaannya pulang. Allahummaghfirli ma qaddamtu, batahan. Wa ma akhartu, batahan. Samalam balum mangkawinun aku, ikam mambaca lain. Allahummaghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma a'lantu wa ma asrartu. Tasalah nih. Limbah itu aku bari pulang ikam nang halal, makanan, minuman, pakaian. Imbah itu aku jaga pulang ikam nah, mun cagar kadada manfaat macam-macam baik di rumah haja. Limbah itu pulang ikam subuh digarak supaya jangan malaur. Limbah itu pulang asar dikiau supaya jangan sampai 5.30 sembahyangnya. Han, limbah itu pulang amalan dibari, nah ini amalannya nah ijazah. Cagar ikam baamal, bawirid. Barapa tahun sudah ikam? 7 tahun balaki aku. Banyaknya kabaikan ku lawan di ikam. Sakalinya ikam ini kanapa jadi durhaka lawan diaku? Kanapa jadi kada batarima kasih lawan diaku? Kanapa ikam ni ja kada manurut haja lagi lawan diaku? Kanapa? Nah, apabila ada di hati bapandir nang kaitu, kada taucapakan di muntung lawan bini, ini nang jadi manyababakan kita itu sakit hati dan sempit dada. Maka nang ini nang al-hadar minad dojar. Jangan sama sekali ada nang kaitu, jangan. Jangan sama sekali. Sabab akibatnya rumah tangga kita manjadi naraka. Sedangkan ujar urang wahini, rumah tanggamu adalah surga. Kitab nang kita baca nini pian luar biasa. Kadada harganya. Kanapa? Sabab kadada urang bajual. Fa inna dzalika, karena bahwasanya yang disebut tadi. Pertama, kadurhakaan. Manusia nang tuhuk kita babuat baik lawan inya. Nomor dua, katidaktarima kasih mereka itu lawan kita nang tuhuk babuat baik lawan inya. Nang katiga, kada manurut lawan kita, padahal kita sudah banyak berbuat baik lawan inya. Nang tiga macam itu, mimma jubilal insanu alaihi, memang tobeat nafsunya manusia. Tobeat manusia kaya itu sudah. Artinya itu bukan termasuk ganjil. Itu memang termasuk sudah biasa. Satiap sesuatu nang sudah menjadi kebiasaan, kita itu kada bingung menghadapinya. Nah, itu pang nang dituju. Jangan bingung-bingung. Memang kaya itu tabiat manusia. Limbah nang babalikannya pang nang bagus, kita babuat baik lawan urang. Lalu urang nitu lawan kita kada durhaka. Lalu urang nitu mambalas budi. Lalu urang nitu maasi manurut lawan kita, misalnya bini tadi. Ya kah? Kada durhaka lawan laki, mambalas kabaikan laki, lawan maasi lawan laki, mahibur lawan laki. Nah, itu memang tobeat akal. Ada nang ini memang tobeat nafsu. Itu perbedaan. Perbedaan. Hatta fi muamalatil haqqi jalla. Itu kalau ada tulisannya jalla, maka lamnya nang baalif, alifnya tu labihan tadi. Jalla, mintu aja. Hatta fi muamalatil haqqi jalla wa ala. Jadi lamnya itu kada baalif, jalla. Kalau wa ala memang baalif. Sampai-sampai pergaulan manusia dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, bahasa kita, jangankan bini terhadap laki, sedangkan bini terhadap Allah ada aja nang kaya itu, nang durhaka. Lawan Allah aja durhaka, apalagi lawan laki. Lawan Allah aja kada tarima kasih, apalagi lawan laki. Lawan Allah aja kada manurut, apalagi lawan laki. Ini maksudnya hatta fi muamalatil haqqi jalla wa ala. Wa huwa, padahal Allah Ta'ala itu alladzi khalaqahu wa razaqahu. Tuhan mulai maulah sampai mambari rezeki kada putus-putusnya. Tuhan maulah, Tuhan pulang manjadiakan akan anggota tujuh. Matanya malihat, talinga mandangar, muntung bapander, tangan kawa bajapai-japai, batis bajalan. Sagala macam Tuhan mambari. Sadangkan nang maulah, nang mambari rezeki aja sudah inya. Sudah inya kada maasi, sudah kada tarima kasih, sudah kada manurut. Apalagi lawan laki aja, nang kada maulah, nang kada mambari rejeki. Apalagi laki nang bisa jua bautang pulang lawan Ta'ala. Coba angkau dangari firman Allah Ta'ala. Qutilal insanu ma akfarah. Maknanya menurut tafsir, lu'inal insanu ma akfarah, ma hamalahu 'alal kufri. Qutilal insan, lu'inal insan. Dikutuk manusia. Ma akfarah, ma hamalahu 'alal kufri. Apa jua nang mendorong akan manusia sehingga menjadi bersifat kafir. Lalu ma akfarah, ini istifhamnya litaubikh, adalah mencela. Jahat banar manusia ini. Kanapa jua jadi kada basyukur lawan Tuhan? Dasar urang nang diusir dari rahmat. Jadi nafsu diusir dari rahmat Allah. Nafsu kada mau batarima kasih lawan nikmat Allah. Apalagi kabaikan manusia aja. Maginnya inya kada batarima kasih, itu nafsu. Kalu si akal, aduh, jar, lakiku ini bagusnya lawan diaku. Banyaknya babinian di kampung, aku nang dikawininya. Han, bapikir kaya itu, tu akal kan. Coba ya kasihan kawin ka lain. Kaya apa aku? Lalu bisa batarima kasih. Tapi nang ngaran nafsu tadi pang, jubila al-insan alaihi. Coba lagi nang sabuting ayat. Wa qaulihi ta'ala, alam tasma' ila qaulihi ta'ala. Firman Allah nang kadua, innal insana li rabbihi lakanud. Sasungguhnya manusia li rabbihi, lawan Tuhannya, yaitu Allah, lakanud, Ai lakafurun yajhadu ni'matahu ta'ala. Manusia ini lakanud, lakafurun, bujur-bujur kafir, yajhadu, maingkarakan ia, ni'matahu ta'ala, kanyamanan-kanyamanan nang dibari Tuhan ka inya. Memang nafsu manusia kada mau menyukuri segala kanyamanan. Padahal Tuhan mambari kanyamanan banyak banar. Guring nyaman. Ya, tambah bangun guring kada tarima kasih. Coba pian lamun kada sing guringan. Nyaman lah urang kada guring? Nah, jangan kada guring, kurang aja guring sudah kada nyaman. Kurang aja guring pada kada nyaman. Kalu guru ulun maukur akan awak ulun, nyawa jangan kurang guring daripada 6 jam. Itu guru ulun maukur utak. Utak ulun ni diukur sidin, jangan kurang dari 6 jam guring. Jadi ulun pabila kurang dari 6 jam, memang kada nyaman awak. Kada nyaman awak. Lamun labih ulun dari 6 jam guring, rugi. Di mana ruginya? Babinian tuntung makanan sudah barataan, ulun bangun tadudi, kada sarohonan makan kan rugi. Makan kada bajamaah. Tahu pian barapa kah diatur paguruan teh nang sadang guring teh, nang supaya artinya jangan taganggu saraf, nang supaya saraf teh jangan taganggu, barapa nang sadang. Nya pabila kurang guring tu pian bapander kada kakaruan. Kita bulik-bulik bapander lawan sikat banar anu, emosi. Urang kurang guring. Jadi dua ayat ni manunjukakan sifat nafsu manusia. Tuhan aja sudah kada disyukurinya nikmat. Dasar diusir dari rahmat. Dasar kada percaya lawan kanyamanan nang dibari Tuhan, ujar Quran. Ini maksud insan-insan di sini asalnya urang kafir, ngarannya Utbah. Tapi al-i'tibar bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Itu kaidah dalam, bukan sababnya tadi Utbah, tapi maksudnya nih umum. Jadi secara ringkasnya sifat nafsu manusia kada batarima kasih lawan kabaikan manusia. Jangankan kabaikan manusia, kabaikan Tuhan dah, ya, inya kada tarima kasih jua. Berapa banyak manusia nang kada Islam, padahal nang maulah inya Tuhan. Nang manggarakakan, mandiamakan awaknya, nang mambari rejeki makan minum pakai, nang mangguringakan lawan inya, nang mambari ongkos inya itu ini macam-macam Tuhan. Barapa nang kafir? Dasar diusir jua dari rahmat. Dasar nafsunya jua. Nah, jadi kembali kepada masalah rumah tangga. Kalau di rumah tangga ini kita sudah berbuat baik semaksimal mungkin, masih ada nang kada lagi maasi, kada manurut, kada terima kasih, bahkan mahalangi rencana baik kita dan gawian baik kita, maka handaklah kita jangan bersempit hati, jangan bersakit hati. Memang nafsunya kaya itu. Artinya, biniku balum lagi punya akal, biniku masih lagi nafsunya tinggi. Itu banar aja. Jadi rumah itu masih tenang-tenang saja. Gitu kan? Wa tadabbar wa tafahham ma qad ibtuliya bihil anbiya'u min inkari atba'ihim alaihim. Coba ikam pikirkan sambil dipahami ujian-ujian Tuhan terhadap segala nabinya, yaitu menantang pengikut-pengikut mereka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai handak dibunuh, sampai Rasulullah itu pindah ke Madinah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai pecah kepalanya, belah, sampai gugur giginya, tapacul ampat bilah. Nah, padahal kaya apa Rasulullah itu? Ujar Rasulullah, asal mambaca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, nyawa salamat, harta nyawa pun salamat. Menyuruh urang mambaca nitu aja, ya tahandak dibunuhnya. Ya, dah sampai sidin pindah. Lalu Nabi pindah ke Madinah. Sahabat Nabi waktu itu berapa ikung? Jawabannya banyak. Nang mangawali Nabi waktu pindah nitu nah, turun gunung, naik gunung, barapa ikung? Ulun handak batakun. Idh huma fil ghar, idh qala li sahibihi la tahzan innallaha ma'ana. Hanya satu, yaitu Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Nah, ini. Banyaknya bisi kawan. Waktu gagawatannya, nang mangawani hanya saikung haja. Lalu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pulang dari Makkah ka Madinah, naik gunung, turun gunung, bapanas, baujan, lamunnya musim hujan, mun musim panas, nyata pang sudah. Mamakai tunggangan onta. Nah, sahabat Nabi tadi berapa? Sakian. Nang manyiapakan motornya untuk Nabi Muhammad, motor jar. Tunggangan nang gasan Nabi pindah ke Madinah, siapa? Hanya saikung jua. Nang tapikir saikung haja. Nang tapikir manyiapakan tunggangan Nabi saikung haja. Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Jadi kada bingung lagi dah. Kada bingung, kada bingung lagi, memang sudah memang picis, picis memang. Mislu qasasi Adam ma'a banih, saparti kisah-kisah Nabi Adam lawan dua anaknya, yaitu Qabil dan Habil, sampai babunuhan. Nang kaya mapa pian yu, lamun pamimpin agama bisi anak, anak nang badua ini babubunuhan, kaya apa supannya hati si pamimpin? Mestinya anak pamimpin ini kada mambari malu lawan abahnya, sabab abahnya pamimpin, apalagi pamimpin agama. Tapi kanapa anaknya nang kaya ini mambunuh dangsanak? Nah, itu memang sudah biasa. Memang biasa sudah. Nafsu memang kaya itu. Kalu pang mangganang, aku ini anak nabi, kada cucuk banar lamun bapaut lawan dangsanak, kada sampat bapikir kaya itu, kada sampat tu akal nang bapikir itu. Kalu nafsu, tidak tahu kisah. Karena nyawa kawin lawan dangsanak unda nang baik rupa, dangsanaknya nang kada barupa kawin lawan unda, unda kada terima, unda bunuh nyawa. Hah? Jadi lamun wayah ini nah ada anak tuan guru sampai babunuhan badua dangsanak, tuan gurunya jangan basakit hati. Contoh Nabi Adam lawan Habil dan Qabil. Kada urang-urang jauh lagi, nang di rumah jua nang mambari supan. Urang di rumah jua nang mambari malu. Ujar urang nang sapalih dah, artinya nang ampun puhun kayu nang mambari malu. Aturannya nang ampun puhun nang mamutik buahnya. Ini urang halat nang mamutik buahnya, nang ampunnya pas manyapui tahi. Nang manulung mambantu urang halat, nang bakulawarga pas jadi penonton. Jangan basakit hati. Memang picis, picis memang. Wasita atawa wasitin ma'a qaumihi, dan anak Nabi Adam nang bangaran Sis, ini nabi jua nih, lawan kaumnya kada maasi jua. Wa Nuhin, dan Nabi Allah Nuh lawan kaumnya, idz qala liqaumihi ya qaumi in kana kabura alaikum maqami wa tadzkiri bi ayatillah fa 'alallahi tawakkaltu fa ajmi'u amrakum wa syuraka'akum al-ayata. Nabi Nuh pada kutika ia barkata lawan kaumnya, "Hai kaumku, in kana kabura alaikum maqami, ai in kana syaqqa alaikum lubthi fikum, wa tadzkiri ai wa wa'dhi bi ayatillah, fa 'alallahi tawakkaltu, fa ajmi'u ai i'zimu ala amrin taf'alunahu ma'a syurakaikum bi." Ya qaumi, hai kaumku, in kana, jikalau, kabura syaqqa, jikalau manjadi keberatan atawa manjadi kesusahan, alaikum, lawan hati kamu, maqami lubthi fikum, keberadaan aku di kampung sini. Hai kaumku, lamun keberadaan aku di kampung sini nah menyulitakan lawan ikam, memberatkan lawan ikam, mengalihakan lawan ikam. Satu. Wa tadzkiri bi ayatillah. In kana kabura alaikum tadzkiri bi ayatillah, ai wa wa'dhi. Lamun pelajaran-pelajaran nang aku sampaiakan nang berdasarkan ayat-ayat Allah ini menjadi keberatan di talinga ikam dan di hati ikam mendengarnya, maka fa'alallah tawakkaltu, maka aku berserah kepada Allah haja. Napa artinya? Aku kada manyariki ikam. Itu maksud fa'alallah tawakkaltu, aku kada manyariki ikam. Nang aku syukuri, tugasku sudah selesai. Masalah ikam kada manurut, kada maasi, masalah ikam kada marasa nyaman aku di sini, itu terserah haja. Aku menyerahkan diri kepada Allah. Coba sedihnya Nabi Nuh. Keberadaan Nabi Nuh di kampung situ dianggapnya mengganggunya. Sidin melajari macam-macam, dianggapnya macam-macam. Kaya apa perasaan Nabi Nuh? Tapi ujar sidin, "Fa'alallah tawakkal." Aku kada manggaduhi, nang panting tugas selesai. Limbah macam apa tarhadap ikam? Fa ajmi'u i'zimu ala amrin taf'alunahu bi ma'a syurakaikum. I'zimu amrakum, ijma'u amrakum wa syurakaakum. Ay, i'zimu ala amrin taf'alunahu bi ma'a syurakaikum. Silahkan Ikam mencita-cita atas perbuatan yang akan engkau laksanakan terhadap diriku bersama-sama urang nang sapamikiran lawan ikam. Tasarah bubuhan ikam. Pabila ikam sabubuhan ini sudah putus pikiran bahwa aku handak dibunuh, persilahkan bunuh. Jaka kasarnya kaya itu. Atawa ikam sapakat supaya aku ini jangan ada di kampung sini lagi, harus pindah ke Hadramaut umpama, silahkan, aku akan pindah ke Hadramaut separanakan, kadada masalah. Coba nang kaya napa parasaan Nabi Nuh tu, mun kita bandingakan di diri kita ni. Padahal sidin ini manjalanakan suruhan Allah. Al-ayata. Ini dalam surah Yunus. Sambungan ayatnya, "Tsumma la yakun amrukum alayya ghummatan." Kamudian, sasudah ikam sapakat atas satu pakarjaan nang akan dilaksanakan tarhadap diriku nang ikam musuhi ini, aku mangharap nang kadua. Jangan sampai parkara nang sudah ikam sapakati itu, alaikum ghummatan, ai mastura. Jangan sampai ikam tukup-tukupi. Ikam umumakan aja. Jangan secara rahasia, umumakan aja. Bahwasanya Nuh kita umumkan, Nuh kada cocok lagi tinggal di kampung sini. Pengajian-pengajian Nuh ini adalah sasat. Umumakan aja sudah, jangan batutup-tutupan kaitu, jangan, terang-terangan aja udah. Bal azhiruhu wa jahiruhu bihi. Tatapi ikam terangakan aja dan ikam nampakakan aja. Maksud itu, jangan ikam sambunyi-sambunyian. Summa qudu ilayya. Ini Qur'annya. Samudian, summa qudu ilayya, ay umdu fima aradtumuhu. Kamudian laksanakan secepatnya apa nang sudah ikam sapakati tadi terhadap diriku. Wala tunzirun, wala tumhilun, jangan lagi dimundur-mundur waktunya. Fa inni lastu mubaliyan bikum, karena aku kada memperhatikan ikam. Apa sabab? Karena ikam tidak bermanfaat, tidak bermudarat selain dari Allah. Fa 'alallah tawakkal. Jadi ayatnya dalam surah Yunus, "Ya qaumi in kana kabura 'alaikum maqami wa tadhkiri bi ayatillahi fa 'alallahi tawakkal, fa ajmi'u amrakum wa syuraka'akum, thumma la yakun amrukum 'alaikum ghummatan, summa qudu ilayya wa la tunzirun." Wa Hudin wa Salihin ma'a qaumihima. Nabi Hud, Nabi Saleh lawan kaum sidin kaya apa? Wa Ibrahim ma'an Numrud wa abih. Nabi Ibrahim lawan Namrud dan pamannya. Wa Ya'qub ma'a akhi wa Yusuf ma'a ikhwatih. Kaya mapa Nabi Yakub lawan saudaranya. Kaya mapa Nabi Yusuf lawan saudara-saudaranya. Wa Ayyuba, dan Nabi Ayub, wa mabtuliya bihi, nang kaya mapa ujian terhadap Nabi Ayub. Selain daripada badan sidin mendapat penyakit, bini bajauh, anak bajauh. Jadi lamun ada terjadi wayah ini, bini maanggap lakinya ini, padahal lakinya menjalanakan agama. Sakali bininya maanggap lakinya najis, lalu bini bajauhan, anak umpat lawan bini, anak umpat lawan umanya. Jadi nang laki tatinggal saurang diri, maka dalam keadaan sakit pulang lawan garing. Kulawarga pulang kadada nang manjanguki, kadada nang mambantui napa-napa pulang. Ada nang maharagu pulang, urang halat. Lantaran urang halat nang maharagu, ujar nang lain-lain, banyaknya bisi bini, urang halat nang maharagu, kada tahu pamalu. Dibawa pulang bini maharagu nih, Bilang pameran bini jar, mantang-mantang bini banyak jar dibawa ketiganya. Jadi saraba salah. Macam-macam nah. Macam apa perasaan? Nang perlu dijaga tadi, jangan sampai duka cita dan merasa sedih hati. Apa-apa sempit dada. Karena bukan kita aja nang kaini, tumatan sebeharian sudah sifat manusia itu kaya itu nafsunya. Kemudian wa Musa ma'a Bani Israil ba'dama najau minal bahri. Dan pulang Bani Israil lawan Nabi Musa sasudah mereka itu selamat daripada tangkupan laut. Wa ba'dama sami'u kalamal haq, dan sasudah mereka mendangar kalam Allah. Haitsu qalu, mereka masih lagi berkata lawan Nabi Musa, "Arinallaha jahratan." Itu kalau ada tulisannya amruna, maka mimnya itu labihan. Nang bujur arina, bukan amruna. Itu salah tulis kalah. Haitsu qalu arinallaha jahratan. Musa, lamun bujur Allah Ta'ala itu bersifat wujud, aku handak melihat lawan mata kapala. Ayo ikungakan Tuhan di hadapanku. Nang kaya apa perasaan Nabi Musa ditentang oleh kaum nang kaya itu? Ya kasikung badua, urangnya hara-hara, janggut panjang-panjang. Wa ghairi dzalik minal waqa'i lahu ma'ahum bima la yuhsa. Macam-macam kajadian lawan Nabi Musa lagi nang kada kawa dihinggaakan daripada carcaan-carcaan. Wa Isa ma'a ashabil Maidah wa ghairihim. Dan lagi Nabi Isa lawan urang-urang nang maminta akan makanan nang masak sigra. Sasudah datang makanan nang masak, haro dipadahakannya macam-macam Nabi Isa, padahakannya tukang sihir macam-macam. Wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ma'a qaumih summa ma'a ashabih. Dan nang terakhir, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam serta kaumnya Quraisy dan serta sahabat-sahabatnya. Kada Nabi aja nang disiksa, sahabat Nabi pun dapat siksaan jua. Ka yaumil Hudaibiyah, perang Hudaibiyah, wa yaumil qismah, pada kutika Nabi mambagi ghanimah. Ada golongan munafik nang basuara dikapalai Abdullah bin Ubay bin Salul bahwa Nabi Muhammad ini bukan nabi. Ini adalah manusia nang zalim, nang kada adil. Buktinya mambagi kada sama, kada sama, kada rata. Nabi Muhammad dipadahakannya kada adil. Jadi lamun wayah ini tuan guru bisi bini tiga. Di antara nang tiga ada nang madahakan pian kada adil. Biasa aja. Padahal sorang adil aja. Adil aja. Dalas batangkir daripada handak adil. Tatawa guru. Tapi masih ada lagi nang marasa kada adil sampai melontarkan kata-kata. Bah macam apa? Ih, tenang-tenang saja. Emang biasa. Rasulullah aja dipadahakan urang kada adil. Hatta qala yarhamullahu akhi Musa, laqad udhiya bi aktsara min hadza fasabara. Sampai Rasulullah bersabda, dasar dapat rahmat Tuhan Nabi Musa. Dia diganggu lebih banyak dari aku. Oh, Rasulullah. Ujar Rasulullah, Nabi Musa itu diganggu lebih banyak daripada kaumku mengganggu aku. Padahal Nabi Muhammad pambanyaknya, tapi parasa Nabi sidin sedikit aja. Apabila musibah nang menimpa lawan kita, kita anggap enteng. Musibah nang menimpa ka urang, kita anggap berat, jadinya kita enteng. Nang jadi rasa berat, kita jua nang merasa rasa berat. Bah nang kaya mapa Nabi Musa, padahal berat daripada aku. Fasobara, kawa sabar iya. Jadi lamun aku kada sabar, jar Nabi, Rugi banar. Nah, jadi artinya Nabi Musa sabar, Rasulullah pun sabar. Lamun kita pang terjadi nang kaya itu. Nah, itu perbedaan ta. Kawa kah manurut sabar jua. Lamun kadada nang mahalangi, kada mungkin sih. Lamun barataan mahadapi lawan kita, kadada nang bapalingnya, kada harapan. ثم ما جرى لأبي بكر رضي الله عنه بعد موت النبي صلى الله عليه وسلم مع الصحابة خاصة، ثم مع أهل الردة. Kemudian wafat Rasulullah diganti Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Rasulullah wafat sudah, nang kaya mapa keadaan sahabat terhadap Abu Bakar Siddiq? Ada nang mamadahakan bahwasanya Abu Bakar merampas pangkat itu nang mestinya Sayyidina Ali. Kemudian urang nang murtad-murtad pula dihadapi oleh Abu Bakar, Sayyidina Abu Bakar Siddiq. ثم ما جرى للصحابة رضي الله عنهم من مقاساة أجلاف الناس. Kemudian pulang musibah-musibah nang dihadapi sahabat-sahabat nang lain. من مقاساة أجلاف الناس, daripada kasarnya manusia-manusia nang jahil. Memang manusia kalunya jahil terhadap pemimpin agama bersifat keras. Lamun kada hasil maksudnya, dikajarnya tu pang. Itu memang manusia nang jahil sifatnya kaya itu. مقاساة أجلاف الناس. Mamaksakan manusia nang jahil. Lamunnya kada hasil maksudnya, ngarannya urang mamaksa. على كثرة اختلاف المقاصد. Ditambah pulang kada sama maksud-maksud manusia. Manusia ini banyak. Saikung aja dulu maksudnya beberapa buting. Apalagi banyak manusianya, berapa nang dimaksudnya? Samunyaan maharapakan maksudnya kabul barataan dengan segera. Lamunnya kada dikabulakan, dimusuhinya. Nang kaya mapa seorang pemimpin menghadapi manusia nang kaya ini caranya? Mun kada sabar. والأجناس pulang. Selain daripada tujuannya banyak dan kada sama, samunyaan handak minta kabulakan. والأجناس pulang, kampung pulang kada sama. Ada nang kampung sini, kampung sini, kampung sini, kampung sini, macam-macam, lain padang, lain bilalang. Samunyaan macam-macam kehendak. ثم التابعين وتابعيهم إلى يومك هذا. Kemudian ujian-ujian Allah terhadap ulama-ulama nang mengikut sahabat-sahabat sampai ke nang di zaman ikam ini. Jadi, macam apa ikam nang hidup? فلك فيهم أسوة وبهم قدوة. Maka ikam kada berat lagi. Ikam turut aja nabi-nabi nang dahulu sabarnya mereka menghadapi kaum. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Demi sesungguhnya adalah cukup bagi kamu Rasulullah menjadi ikutan. الآية وغيرها. وقد رأيت الفقيه العلامة عمر بن عبد الله بامخرمة أشار إلى الجمل من ذلك في قصيدة واحدة. Aku melihat akan orang nang paling alim nang banyak bisi karangan kitab, yaitu Syekh Umar bin Abdullah Bamakhramah, telah mengisyaratkan ia kepada jumlah daripada ujian-ujian dan cara menghadapi ujian yang di atas hanya di dalam satu qasidah, وهي التي يقول أولها شعرا, yaitu syair nang awalnya, يا ضنيني ضني حالي، يا ضنيني ضني حالي، ولا أطمع بحيلة، حيلة العبد فيما قدر الله قليلة. يا ضنيني, hai urang-urang yang tidak mendukung aku. Dhaniya hali. Aku sakarang di dalam kaadaan sakit nang parah. Hai urang nang kada manulungi aku, kaadaanku sakarang sakit nang parah. Wala atma'u bihilah, tapi aku tidak ada mau merubah keadaan seperti ini. Ikam kada manulung, silahkan. Aku sakit nang kaini, memang keadaanku sakit. Aku bisi penyakit ini, maksudnya dhaniya, maridha maradan asyrafa alal maut. Itu di dalam lughat. Ya dhanini, hai urang nang kada manulungi aku, siapa aja urangnya. Dhaniya hali, keadaan aku sakit nang membawa kepada mati. Panyakitku kada ada obatnya. Ikam kada manulungi lawan diaku. Wala atma'u bihilah. Aku kada bermaksud untuk merubah keadaan itu. Hilatul abdi fima qaddarallah. Lamun hamba lalu mencari jalan untuk merubah takdir Allah, qalilah, ay la faidata fiha. Tidak ada hasil jua. Jadi sidin ini mahabarakan bahwa diri sidin ini di dalam keadaan garing. Garingnya ni panyakitnya kadada obatnya, nang manulungi kadada. Tapi ujar sidin, unda sabar aja. Sabab handak marubah takdir Tuhan kada kawa. Jadi unda sabar aja. Fatadabbarha wa tafahhamha tursyad, insyaallah. Pikirakanlah qasidah nang satu ini dan ikam mangarti bujur-bujur, niscaya ikam dibari patunjuk jalan nang banar, yaitu sabar mahadapi panyakit nang kadada obatnya dan sabar mahadapi masyarakat nang kada manulungi. Wa alaika bis sabri ala jafail mujafin wa ihfail muhafin. Dan lagi naan wasiat sidin, handaklah ikam malaksanakan sabar ala jafail mujafin, atas berpalingnya orang-orang yang berpaling dari engkau. Wa ihfail muhafin, dan manambah pikiran ikam oleh urang-urang nang manambah-nambah pikiran ikam. Inya mintu kesahnya nah. Nang bajauh sudah masalahnya nyaman aja, inya kada baelang. Nang baparak nini mambawa pikiran pulang, manambah baban pikiran pulang. Handaklah ikam sabar mahadapi dua perkara ini. La siyamal qarabata. Perhatikanlah. Nang pertama biasanya nang kada manulung. Nang pertama biasanya manambah beban pikiran ikam, al-qarabata, adalah kulawarga terdekat sendiri. Summal ashara, nomor dua, mintuha ikam, ipar ikam, dan maruai ikam. Wallah subhanahu wa ta'ala alam. Ulun banyak-banyak memohon kapada pian, doaakan ulun sarumahan, mudahan dosa ulun sarumahan diampuni Allah, dan ulun mangaku banyak dosa lawan pian. Ulun minta ampun, minta maaf, minta ridho, minta halal. Doakan ulun sarumahan mudahan salamat dunia akhirat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa